Әгез дуҫтарым, әкиәт китабына рәхим итегеҙ. Йә, килегеҙ яныма, йүгерегеҙ. Шамил, Розалия, Латифа, Камила, уңайлы итеп ултырығыҙ әле. Ә ниндәй әкиәт бөгөн тыңлайбыҙ, Ләйсән апай? Бер батша маңайым тораһындамы, әллә йөҙөк хаҡындамы? Сабыр итегеҙсе, дуҫтарым. Башта мин һеҙгә йомаҡ ҡуям. Яуабын табырһығыҙ микән? Тыңлағыҙ. Ул сырҡ-сырҡ килә, пырылдай. Үҙенсә шулай йырлай. Саҡыра ул сыҡ-сыҡ. Ул булыр... Сыҡ-сыҡ. Бәләкәй генә сырылдап ҡошсоҡ ивет. Эйе, афарин үткәндәрем. Бөгөнгө әкиәтем дә сыпсыҡҡа оҡшаған бәләкәй генә ҡыҙыл ҡанатлы, алтын суҡышлы ҡошсоҡ тураһында. Карел халыҡ әкиәте. Серле әкиәт иленә сәйәхәтебеҙҙе башлайбыҙ, дуҫтарым. Борон заманда йәшәгән ти бер әбей менән бабай. Уларҙың балалары булмаған. Балалары булмағас, шатлыҡтары ла булмаған. Бер ваҡыт бабай урманға утын ҡырҡырға барған ти. Ҡороған ағасты эҙләп таба ла ҡырҡа башлай. Ҡапыл әллә ҡайҙандыр бер бәләкәй генә ҡошсоҡ осоп килә лә, ҡаршылағы ағас ботағына ултырып, өҙҙөрөп һайрай башлай. Ҡошсоҡтоң шул тиклем моңло итеп һайрауына был бабайҙың иҫе аҡылы китә. Ҡанаттары ҡыҙыл, суҡышы алтын була уның. Үҙе бәләкәй генә, ә күҙҙәре йондоҙ кеүек яна икән. Ҡарт уның йырын тыңлай ҙа, нисек йоҡоға талғанын аңламай ҙа ҡала. Көнө буйы йоҡлай ул. Кис етә, ҡараңғы төшә, ҡарт уянып китә. Тирә-яҡта тынлыҡ, ә ҡошсоҡ күптән осоп киткәндәй. Бабай өйгә ҡайтып китә. Ҡайтһа, әбейе унан һорай икән. Бабай, утыныңды ҡайҙа ҡалдырҙың? Әллә шул тиклем күп йыҡтыңмы? Алып ҡайтырға ауыр булдымы? Ә бабай ҡулын ғына һелтәп ҡуйған. Ҡайҙа инде ул? Бер ағас та йыҡманым, тигән ул. Әбейе аптырап киткән. Нисек инде улай? Әллә һин ауырып киттеңме? Әллә ялҡауландыңмы? Әбейе бик ныҡышҡас, бабай урманда булған хәлде һөйләп биргән. Яныма бер бәләкәй генә ҡошсоҡ осоп килде. Ул шул тиклем моңло һайраны, торған еремдә йоҡлап киткәнмен. Көнө буйы йоҡлағаным, тип һөйләгән барыһында бабай. Бына үткәндәрем, әйҙәгеҙ, мин һеҙгә пластилиндар хәҙер таратып бирәм, бит, ал, Камила. Һәм бына ошо ҡошсоҡто нисек күҙ алдына килтерәһегеҙ, шул пластилиндан эшләп ҡуйығыҙ. Һеҙ эшкә тотоноғоҙ, ә мин әкиәтемде дауам итәйем. Икенсе көндө бабай тағы ла урманға китә. Бер ағасты ҡырҡырға ғына торғанда, ҡараһа, теге бәләкәй генә ҡошсоҡ яңынан осоп килгәндәй. Бабай балтаһын баш осона күтәреп ебәреүе була, ҡошсоҡ тағы ла ярһып, матур итеп һайрап та ебәрә. Ҡош йырын тыңлай, бабай тағы ла йоҡоға тала. Күҙен асып ебәрә. Тағы ла көн үткән, кис еткән. Ҡояш байыған, ҡош та осоп киткән ти. Бабай ҙа әйберҙәрен йыйған да өйөнә ҡайтып киткән. Һин ниңә тағы күңелһеҙ? Тип ҡаршылаған уны ҡарсығы. Тағы ла утын алып ҡайтманыңмы ни? Тип һораған. Эй, әбей, тигән ҡарт. Тағы ла теге ҡошсоҡ осоп килде шул. Һәм тағы ла шул тиклем моңло итеп йырларға тотондо. Уның йырын тыңлай, мин йәнә йоҡлап киткәнмен. Шуға бошонам, тип яуап биргән ҡарт. Әбейе уға былай тигән. Тыңла әле мине, бабай. Ул ҡош тиккә генә яныңа килеп һайрап ултырмайҙыр. Әгәр ҙә беҙ ул ҡошто тотоп, өйгә алып ҡайтһаҡ, нисек булыр икән? Ашатып, эсерербеҙ, ҡарап та торорбоҙ.
Бабай әбейінің кәңәшенә риза була ла, 3-нче тапкыр урманга китә. Балтаһын алып, ағасқа сабуы була, теге бәләкәй кошсык яна осып килә. Һәм бабайдың янына ултырып, ниңәлер тынып кала. Бабай күп уйлап тормай агасын яга. Шул сак кошсык яңа түңгәккә килеп ултыра ла, хайрап та ибәрә. Бабай уны тыңлай, йоклап китмәскә тырыша. Йокламаска кирәк, күземде йомайым да йоклаган булып көтәйм әле, дип уйлай ул. Ә кошсык йырлай да йырлай ди. Бына ул бер вакыт тынып кала. Бабай күзен асып ибәрһә, йоклап ултырган кошсыкты күрә. Ипләп кенә уның янына килә һәм һак кына тотып бияләесенә яшерә һәм өенә кайтып та китә. Әбие уны йылмайып каршы ала. Күзләреңдән күреп торам, бабай. Һин өйгә бәләкәй кошсыкты алып кайтып киләһең, ди ул. Шатлыгыңдың иге-сиге юк, ди. Улар кошсыкты өстәлгә ултырталар да икмәк валсыгы бирәләр. Сынаяк астына куеп, һау ултырталар. Карт кошсыкка зур, иркен бер ситлек яһап бирә. Бына бер вакыт әбей менән бабай яланга эшкә китә. Шул сак кошсык ситлектән һикереп төшә, бик һылыу бер кызга үрелә. Каштары кап-кара, күзләре йондыз кебек янып тора, ди. Бөтә өй эсе яктырып китә. Шуннан ул йөгереп йөреп бүлмәне йыштыра, һыер һава, мейес яга, төшкелеккә аш пешерә, бар нәмәгә лә өлгерә, ди. Адак кошсыкка әйләнә лә кире ситлек эсенә кереп ултыра икән, ди. Бабай менән әбей эштән кайта. Караһалар, өй йыштырылган, ашарга бешкән, мейес ягылган, эш беткән икән, ди. Аптырайдар улар, тик буның кошсык эшләгәнен баштарына ла килтерә алмайдар. Бер мәлде авыл аша батша улы үтеп бара ине, ди. Капыл ул матур итеп хайраган кош тавышын ишетә лә, кызыксынып сыдамай, әбей менән бабайның өенә табан китә. Кош өҙөлөп хайрай, ди. Уны тыңлап ултыра торгас, батша улы йоклап китә. Көнне буе йоклай ул, кискеһен генә уяна. Шунан уйлана торгас, батша улы авылдагы иң олы әбигә барып, һорашырга кирәк әле. Ниңә был кошсык шул тиклем моңлы хайрай икән? Дигән уйга килә. Батша улы авыл буйлап иң олы әбейҙе эҙләп китә. Барып таба ла, әбейҙән былай дип һорай. Әбекәй, зинһар өсөн әйт әле, әбей менән бабай өйөндә ниндәй серле кош йәшәй ул? Шул тиклем моңлы хайрай, теләһәң теләмәһәң дә йоҡоға талаһың. Ҡарт әбей былай ди. Беләм. Тик ул ҡошсоҡ түгел, зәңгәр күктән ергә төшкән яҡты йондоҙ. Кешеләргә бәхет килтерә ул. Бабай менән әбейҙең эшкә киткәнен генә ҡарап тор да, һаҡ ҡына ҡошто күҙәт. Ул ситлектән сығыр да, әбейҙең үҙ ҡыҙы кеүек өйҙәге бөтә эште эшләп ҡуйыр. Батша улы тулҡынланып китә. Әбекәй, нисек итеп уны ҡыҙ ҡиәфәтендә күрергә икән? Ти ул. Ҡарт әбей уға былай дип яуап бирә. Һин, улым, ипләп кенә тәҙрә ярығынан ҡарап тор. Әгәр ҙә һин уны ҡыҙ сүрәтендә күрә алһаң, ҡошҡа ул кире әйләнмәйәсәк. Батша улы ҡарт әбейгә рәхмәттәр әйтә лә, әбей менән бабайҙың өйөнә табан китә. Бына ул яңғыҙы ҡала. Һаҡ ҡына тәҙрә янына килеп, бер мөйөштәге ектән бүлмәсен күҙәтә башлай. Ҡошсоҡ үҙенең ситлегенән сыға ла, иҫ киткес һылыу ҡыҙға әйләнә. Батша улы телһеҙ ҡала. Үҙ ғүмерендә бындай ҙа сибәр ҡыҙыҡайҙы күргәне булмаған уның. Әҙерәк ваҡыт үтә, ә ҡыҙ ҡошҡа әүерелмәй. Ситлек элеккесә эленеп тора. Ә ҡыҙ уның янында шатлығынан балҡып тора икән, ти.
Шул сак батудан әби менән бабай кайтып керәләр. Улар сөйтлек янында балкып, йылмайып басып торган кызыкайды күреп калалар да, эштең нидә икәнне төшенәләр. Шуннан кызыкайды косакларга, үбергә тотыналар. Бер шатлык артыннан икенчесе дә килә. Батша улы өйгә инәлә, әби менән бабайга баш иеп, был кызыкайды кәләшлеккә бирүдәрен һорай. Шулай итеп, батша улы кызыл канатлы, алтын суқышлы бәләкәй кошсыкка һылыу кызыкайга әйләнә. Бик матур итеп туй үткәрәләр. Бабай менән әбине дә онытмайҙар. Батша һарайына яшәргә саҡыралар. Бына шулай. Әкиәтем ары киттем, үҙем бире киттем, моратыма еттем. Дуҫтарым, эшләп бөттөгөҙмө? Күрһәтегеҙ әле ҡошсоҡтарығыҙҙы. Бир Латифаныҡын ҡарайыҡ әле. Был ҡошсоҡтоң ҡанаттары һарыҡай ғына, әйбәт. Ә былар нимәләр ул, Латифа? Сәскә. Сәскәләрен дә эшләп ҡуйған. Афарин. Бына был беҙҙең Камиланың ҡошсоғо. Ҡарағыҙ әле, ул күккә болоттарға табан осоп китеп бара. Матурмы? Матур. Шәп кенә итеп эшләгән Камила. Афарин. Хәҙер Шамилдың ҡошсоғон ҡарайыҡ әле. Уның күҙҙәре йәшел төҫтә. Ҡыҙыҡ бит. Суҡыштарын ҡып-ҡыҙылдан эшләгән. Афарин, Шамил. Ә Розалия беҙҙең һылыу ҡыҙыҡай ҡошсоҡто эшләгән бит. Уның оҙон сәстәрен дә эшләп ҡуйырға онотмаған. Афарин, бына ҡояшы, болоттары ҡарағыҙ әле сынйыр һымаҡ теҙелеп кенә киткән. Матурмы? Шәп килеп сыҡҡан. Минең дә ҡорсоғом һылыу ҡыҙға әйләнһен инде. Ҡыҙыҡ булыр ине. Мин уны һаҡлап ҡына йөрөтөр инем. Улай әкиәттә генә була шул. Изге күңелле, ипле һүҙле кешеләрҙең юлында яҡшы кешеләр йыш осрай үҫкәндәрем. Яҡындарығыҙға ғына түгел, сит яттарға ла ауыр һүҙ әйтеүҙән тыйылығыҙ. Ҡылғанығыҙ бары изгелеккә булһын. Ә бөгөнгә, дуҫтарым, хушлашайыҡ инде. Һау бул, Ләйсән апай. Һау булығыҙ үҫкәндәрем. Йүгерегеҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар.